Sárt tap hérna í senkvöldinni í kvöld? Já, mjög sárt. Þetta var eiginlega bara framhald að síðasta leikja á okkur. Við erum að spila ágætlega bara köflum. Vörðum okkar frábæri seinnaleik markvarslan. En sóknarleikurinn að stríða okkur eins og í eiginlega fyrstu tveimur leikjanum. Nú erum samt að spila okkur í færi. Markúnas var að verja vel. Mikið af þessu léli skot samt. Þannig að við ekki alveg hvað það liggur, eins og segja, það var góð taktur í okkur í seinnaleik. Þeir voru vandræðum, miklu vandræðum, tóku hana 2-3 ævintýraleg mörk í seinnaleik. Langt út af velli eitthvað skeytir inn, þannig að þetta var lág kannski þeirra megin, en þeir verðskulduðu sigurinn og voru mikið yfir og svona er þetta bara, við þurfum bara að vinna vel í okkur málum. Næsta leikur á fimmtudaginn á móti FH, erfitt lið, þannig að þá var bara eiginlega að við verðum að taka það búnda til að vera í eftir fjórum sem við ætlum okkur. Nú er það held í þriði leikurinn án sigur, þetta í röð, passar það ekki hjá mér? Ég held það, já, það passar. Við erum búin að sigra núna í setni umferð, eftir í þriði umferðinni. Þó að byrjum, ég meina það er svo sem, jú, við erum svo sem byrjaði áður illa, en það er ekkert mikið sem kannski þarf að laga, þetta er smáatriði og það er svona einn að jákvæða í þessu. Við erum ekkert að spila alveg hörmulega, við erum að spila ákveðlega á köflum og þetta fer að smella í okkur, við erum bara að halda þólum að henni og kemur þetta. Ertu þá að horfa á sóknarleikinn sem þarf að laga? Já, við erum topp markvarslu og varnarleikurinn að mestu leiti góður í vetur, þannig að þetta er svona aðeins sóknin er að stríða okkur, við erum að hyggsta, við erum eitthvað óöryggi og lélegt skot. Veit ekki, við bara leggjast niður í vídeó og skoða þetta en ég hef engar áhyggjur fyrir fimmtudaginn, við komum tvíheldið til leiksta og tökum fyrsta stigin. Herru, takk fyrir þetta og gangi vel. Takk.